Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita? Ngarap ke kita semua pegerai lalu begulai enggau aku baru minggu tu Pastor Chan ti deka ngulu kitai dalam program Begulai Belajar. Nyadi kena ngepun ke program Begulai Belajar kitai kali tu, aram kitai diau jenuh enda lama, aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga kami beterima kasih ngagai nuan Tuhan laban udah ngiring udah ngulu kami sereta bisi enggau kami Tuhan dalam sepemanjai hari tu. Lebuh kami deka meri timpuh tu deka ninga ka jaku nuan Tuhan dalam program Begulai Belajar besereta mengu kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Bala peninga, dalam minggu ke lalu kitai ngenangka chukup manah pelajar ke ngenangka pasal pengawa Jesus. Nyadi minggu tu, kitai ngenangka bisi siti agi bagi dalam buku Mark. Laban kuarter tu kitai ngenangka penuh nama cherita, nama isi, nama pelajar ke dulih kitai ari buku Mark. Nyadi minggu tu, aku deka mai kitai sama-sama belajar ngenangka pelajar di dalam buku Mark bagi 14. Nyadi ba dia kitai meda endur cherita Jesus nya tadi ditangkap. Endur mega Jesus nya tadi diperinsa, iya mega disangkal, lalu iya mega ditipu ulih murid iya empu, tauka ditinggalka ulih bala murid iya, bala murid ke besemaya enggau iya, sereta mega sekeda cherita ke bukai ke ditemu kitai. Nyadi, di dalam bup Mark bagi 14 ayat 36, nya nyadi kayat kunchi kitai minggu tu, ku iya madah, Ku Allah Taala ataupun Jesus empu besampi, Aba, Apai, ba nuan, Semua utai ulih megang. Ambi mangkuk tu ari aku, tang ukai nitihka peneka aku, tang nitihka peneka Nuan. Nyadi, sampi tu iya nya sampi ke penudi sebedau Jesus ditangkap malam hari nya, lebuh Jesus ba Taman Getsemani. Tang, nya kitai deka meda enggau lebih dalam, nama empas sampi Jesus nya tadi, baka ni kitai lalu nguna tauka baka ni aplikasi pelajaran ari nya. Nyadi keterubah ti kitai merati, lebuh Jesus benung makai ba siti rumah endur orang ke udah nesal ati, endur orang ke udah amai-amai udah enda agi ngereja penyai, udah betobat munyi ku jaku laut, dia iya singgah dia ba rumah Simon lalu tekala nya datai siku indu lalu mechahka butul minyak wangi lalu udah nya tadi dia indu nya lalu ngunsut minyak wangi tauka ngena jaku bukai lalu nata kaki iya ngena minyak wangi ke pemadu mar. Nyadi minyak wangi Narawastu tauka Narawasti siti daripada minyak wangi ke pemadu mar. Di dalam bup Mark bagi 14 ayat 8 ngagai 9 madah munyi tu, Iya udah ngereja utai ti ulih dikereja iya, ku Jesus madah. Iya udah nata tubuh aku ngena nyediaka aku dikubur. Enggau bendar aku madah ngagai kita, di sebarang endur Berita Manah tu ditusui di serata dunya, utai ti udah dikereja iya deka ditusui kena ngingatka iya. Nyadi ditu Jesus madah ngagai bala murid iya sereta mega orang ke enggau iya dalam rumah nya laban bala sida dia udah mupuk bejaku. Lebuh meda indu nya tadi mechahka butul minyak wangi, dia orang lalu madah, Nama mih indu nya ngayahka duit baka nya? Laban ungkus kena meli minyak wangi nya ukai ke mudah, lebih daripada ungkus 30 singkap duit pirak chukup mar ga. Nya kebuah bala murid iya nanya, Nama kebuah indu nya sanggup mechahka butul minyak wangi lalu ngunsutka minyak wangi nya di kaki Jesus? Nyadi ba dia kitai meda, lebuh orang udah ngelala Jesus, pelajar ke dulih kitai ari nya, lebuh orang udah ngelala Jesus, sida enda ngira berapa pen utai ke nagang sida, asal meh sida ulih nyerah penuh pengidup diri ngagai Tuhan. Kedua, enti kitai meda dalam pelajar ke dulih kitai ari cherita indu ke ngunsut tauka Natak tubuh Jesus ngena minyak wangi ke pemadu mar narawastu nya tadi, iya nya endur kitai mensia tu tadi nama ke ulih diberika kitai ngagai Tuhan, ukai nama ke ulih diterima kitai ari Tuhan. Ba dia kitai meda konsep penatalayanan tauka konsep sebagai siku pemela ungkup nembiak Tuhan. Kadang-kadang lebuh enggau Tuhan, kitai tu tadi minta diberekatka Allah Taala. Tang kitai nadai meri nama timbal ke ulih dikereja kitai ngagai Tuhan. Tang indu tu tadi ditemu kitai siku indu ke udah nesal ati, iya udah ngasai Allah Taala udah negu pengidup iya, nyadi diatu iya mulaika nama ke patut dikereja ungkup Tuhan. Nyadi cherita nangkanka nya dia Jesus bejalai lalu madah ngagai bala murid iya, kitai enda tau enda ngaga perjamuan tauka ngena jaku bukai Gawai Paskah laban maya nya Benung Gawai Paskah nyadi. Lalu Jesus madah ngagai bala murid iya dalam buku Mark bagi 14 ayat 24 ngagai 25, Sebedau nya Tuhan madah, Kin kita giga lalu bisi siti endur orang deka madah. Disadau kitai deka ngintu Gawai Paskah makai ruti ti enda beragi. Nyadi, Jesus lebuh udah tetemuka endur lalu makai ruti nya, dia Jesus madah dalam buku Mark bagi 14 ayat 24 enggau 25, Tu darah aku, darah sempekat ti dituangka orang mayuh, enggau bendar aku madah ngagai kita, Aku enda agi ngirup wain tu nyentuk ngagai hari aku ngirup iya baru dalam Perintah Allah Taala. Nyadi ditu, Jesus ngasuh bala murid iya tadi ngelala nama reti ngena jaku bukai Lord's Supper tauka Perjamuan Tuhan. Nyadi tu dikereja sebedau bala murid iya pambar. Nya mega dikereja kena nandaka penyelamat, nandaka tubuh Jesus empu deka dibagi, deka nyadika piring genselan, darah iya mega nyadika genselan ngagai semua dosa kitai mensia. Nyadi nya tuju perjamuan tu tadi disambut dalam Penyanggup Baru. Dalam konsep perening Penyanggup Lama, ngelambangka orang Israel tu tadi Nama kebuah sida nyambut Passover tauka ngena jaku bukai sida tu tadi nyambut Gawai Paskah? Laban sida nya tadi lepas ari pengawa ulun di menua Ejip lalu sida bejalai ngagai menua Kanaan. Nyadi bala peninga, aku pechaya enti kita ke udah nyadi Kristian, kita bisi terlibat enggau pengawa ke disebut kitai Perjamuan Suci tauka Lord's Supper ba gerija kita enda ngira nama penama gerija kitai. Nyadi dalam tujuan kitai nyambut Lord's Supper tu tadi tauka perjamuan Tuhan iya nya siti kena ngaga kaul kitai makin semak enggau Tuhan. Kedua ngasuh kitai tu tadi ngelala nama tuju nama mega reti Allah Taala dalam pengidup kitai. Udah tentu iya nyadi ke juruselamat, iya mega nyadi penebus, Iya nyadi Allah Taala ke pemadu bekuasa dalam pengidup kitai. Udah tembu pengawa perjamuan tu tadi, bala peninga, dia Jesus lalu bejalai ngagai siti menua ke disebut Getsemani. Dalam Getsemani tu tadi dia Jesus lalu madah ngagai bala murid iya. Iya mai tiga iku murid ke pemadu rapat enggau iya, Peter, James enggau John, lalu niki ngagai bukit lalu madah, Aku deka besampi kin. Lalu dalam sampi iya, Dia Jesus selalu madah dalam bup Mark bagi 14 ayat 36, Aba, Apai, ba nuan semua utai ulih magang, ambi mangkuk tu ari aku, tang ukai nitihka peneka aku, tang nitihka peneka nuan. Nyadi ditu, bala murid Jesus nadai ninga nama ke disebut Jesus. Tang sida tinduk di baruh din, tang Jesus ngasaika siti beban tauka siti ma ke pemadu berat ditatka iya, iya nya nanggung dosa mensia. Iya madah, Awakka tu nitihka peneka Tuhan, tang ukai nitihka peneka aku. Tang nama penyadi? Taja pen iya besampi munyi nya, Tuhan madah nya tetap tanggungjawap ke diberi ngagai Jesus, iya ke patut ditanggung iya. Nyadi ba dia kitai meda Jesus besampi ngambika mangkuk pemerinsa nya tadi diambi ari iya. Tang iya nundukka diri ngagai peneka Allah Taala, lalu pia mega makin nyadi nyata dipeda dalam jalai cherita pemerinsa nya ulih saut Allah Taala dalam sampi ngagai Jesus iya ke semuti baka madah enda ulih tauka no. Nyadi iya enda ngambi mangkuk pengeringat mangkuk pemerinsa nya tadi laban semina nengah nya aja iya ulih meri jalai selamat ngagai kitai mensia. Lebuh kitai betapi enggau utai ke mar, utai ke ngasuh pengidup kitai asai ke pedis bala peninga. Udah tentu kitai nemu, kitai bisi Allah Taala, kitai bisi kaban ke pemadu manah nyukung nulung mantu dalam pengidup kitai. Nyadi ba dia kitai meda lebuh Jesus besampi ngagai Tuhan ba Taman Getsemani. Minta ngagai Tuhan pengering, minta ngagai Tuhan pemerani napi utai ke mar. Nya kebuah ba dia kitai mega patut datai ngagai Tuhan lebuh utai ke pemadu pedis datai nempuh pengidup kitai. Udah nya bala peninga enda ngira sapa pen kitai ti kitai datai ngagai Tuhan, Iya mega deka mendingka nuan, Iya deka nyaup nuan dalam pengidup. Nyadi kitai nemu nangkanka nya dia bala murid nya tadi agi mengkang tinduk da baruh din ngasuh Jesus sedar iya nya orang tauka kaban belayan sebagai siku mensia mungkin mudah ninggalka kitai tang Allah Taala enda mudah ngelengka enda mudah jauh ari kitai. Nyadi bala peninga cherita nya enda tembu deka dia. Lebuh kitai meda dalam buku Mark bagi 14 ayat 50 ngagai 60 dia Jesus nya tadi ditinggalka bala murid iya. Nyadi lebuh iya dah nurun ari bukit, Jesus lalu ngerak murid iya tadi, Peter, James enggau John enggau bala murid iya ke bukai, kelimpah ari Judas. Nyadi ba dia bala murid iya tadi pen lalu tedani, lalu Jesus madah, Peda! Timpuh udah datai endur orang nangkap Anak Mensia. Nyadi dalam buku Mark bagi 14 ayat 50 ngagai 52, semua murid lalu ninggalka iya. Lalu lari, siku orang bujang ke beserayung semina ngena kain linin nitihka Jesus, sida nangkap iya, tang iya rari telanjai-lanjai ninggalka serayung iya. Nyadi nyentukka semua orang ninggalka iya. Orang ke udah digeraika iya, orang ke udah di ditegu iya, orang ke udah diubah iya, orang ke udah diajar iya, ninggalka iya. Semua bala murid iya, nyengkaum mega sapa? Peter, nyangkal iya, nyengkaum mega Judas, iya ke diberi iya makai roti perjamuan malam nya. Ukai semina ninggalka iya, tang mega nyual iya, sereta mega murid ke bukai. Nama ke udah dipelajar kitai ari pengawa bala murid ke mudah bendar ninggalka iya lebuh maya Jesus ditangkap? Ba dia kitai meda bala peninga. Dini pengamai-amai pengarap kitai lebuh penguji nya datai? Nuntung pengidup kitai sebagai siku nembiak Allah Taala. Kati kitai mengkang taluk ngagai Tuhan lebuh te nya mangka pengidup kitai? Kati kitai mengkang engkahka Allah Taala nya nombor satu dalam pengidup kitai tauka enda? Nyadi saut nya ba diri kitai. Ti kitai meda pengidup Peter, ti kitai meda pengidup Judas, endur sida nya tadi Lebuh orang nanya, Kati kita kaban enggau Jesus? Sida lalu madah, Enda! Kami enda ngelala sida iya. Nyadi, ba dia kitai meda pengamat pengarap kitai ngagai Allah Taala. Kitai ninggal lalu rari ari Jesus lebuh penusah nya datai dalam pengidup kitai. Kitai enda mai Jesus enggau kitai lebuh penusah nya datai. Kitai ngelengkaka Jesus, kitai nyalahka Allah Taala. Utai nya suah nyadi. Tang, bala peninga, ba ditu kitai meda lebuh semua ti ke pedis datai nyadi dalam pengidup kitai. Kitai patut beretan penuh ba Allah Taala. Iya deka nyaup, Iya deka nulung, Iya deka nyukung pengidup kitai. Nyadi ke penudi, utai ke nyadi utai ke pemadu drastik nyadi, utai ke pemadu ngasuh ati Jesus telih lebuh Jesus madah, Peter, sebedau manuk engkukuk nuan deka nyangkal aku tiga kali. Nyadi utai nya nyadi nyata dalam buku Mark bagi 14 ayat 72, lebuh maya nya manuk engkukuk kedua kali. Nya baru Peter ingatka utai ti udah disebut Jesus ngagai iya, Sebedau manuk engkukuk kedua kali, nuan udah besangkalka aku tiga kali. Lalu Peter pen lalu nyabak. Nyadi bala peninga, nya ka besangkut paut enggau utai ke udah disebut ku tadi. Endur bala murid Jesus nyau pambar, lebuh Jesus nya ditangkap, lebuh orang nanya, Kita ngelala iya tu? Sida lalu madah enda. Ba dia kitai berati, kaul kitai enggau Allah Taala deka ngasuh kitai beretan dalam pengarap. Enda ngira diperinsa, enda ngira nuan deka mediska ketegal pengarap nuan ba Tuhan, dia nuan tetap deka beretan enggau Allah Taala. Enti Peter ke selalu enggau Allah Taala ulih nyangkal Tuhan, udah tentu enti kitai nadai setanah enggau Tuhan, lebih agi kitai mudah ngejang ari Allah Taala. Nya kebuah, anang kurang bekaul enggau Allah Taala, tetapka kaul kitai makin rat enggau Tuhan dalam pengidup kitai ninting hari. Ngambika kitai enda ngembuan perangai Peter ke dulu, tang kitai nemu udah nangkanka nya, Peter mamai nesal ati enda agi ngereja pengawa ke udah nya. Nyadi bala peninga peransang ngagai semua kitai. Jesus sanggup diperinsa, sanggup diregang ketegal dosa, ketegal penyalah kitai. Tang nama timbal ke ulih diberi kitai ngagai Iya enti enda penaluk kitai, enti enda pengidup kitai ke penuh arap ngagai Iya. Nya kebuah kangau ku ngagai bala kitai bala peninga, arap, taluk, nyentuk ngagai penatai Tuhan kedua kali, awakka kitai ulih meda mulia, ulih ngasaika pemanah, ulih ngasaika berekat Tuhan ke dituangka ari serega. Tuhan merekat semua kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, kami beterima kasih ngagai Nuan Tuhan, ketegal pemanah, ketegal berkat, ketegal pemaik Nuan, eka nadai kala langkang puang dalam pengidup kami. Berkat kami Tuhan, lebih agi dalam sepanjai lemai tu, sepanjai hari tu Tuhan awak semua pengawa ke dikereja kami semampai mai kami lebih semak enggau Nuan. Ti bisi bala peninga nentu nya meh pendiau, tegu suman ke pengidup sida Tuhan. Awak ke semua utai nekul nanggul pengidup sida Tuhan, Ulih diar, ulih dijauhka ari pengidup sida Tuhan. Berekat semua kami, dinga sampi kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Betemu baru kitai bala peninga dalam minggu ke deka datai dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat semua kitai.